Tere! Mina olen Kellu ja täna proovime juustupatsi. See on delikates juustupats ja tootjad reklaamivad ennast niimoodi, et nad tõid selle esimesena Eestis turule ja nendel ei ole säilitusaineid ja lisaaineid. Ja kui need ei ole, siis mina olen suhteliselt õhinas kohe, sest mulle meeldivad puhtad mõnusad toidud. Nüüd kodulehelt ja kuskilt ma tõepoolest ei leidnud ühtegi koostisosa infot, peale selle palju neid kaloreid ja muid asju on. Nii et noh, teeme aumeeste mängu ja usaldame nende infot siis. Ja kui sa sööd pool sellest pakist ära, siis 300 kalorit on sinu. See on peaaegu, et minu üks lõunasöögi kogus. Pool seda patsi. Nüüd oleks kolm verand, siis vist olekski lõunasöök ära söödud. Siit saab umbes 20% rasva 100 grammi peale. Siis küllastunud rasvapeid on ka natuke. No võiks olla vähem, aga okei. Suhkrud ei ole, valku on mingi 30 grammi. Wow! No soola siis ka natuke. Selline lihtne juustupats ja tunnustatud Eesti maitsemärk on ka. Aga teeme lahti. Kõigepealt teeme kokkuvõtte sellest asjast ja siis minu siukse väikese arutelu ka, mis ma siis sellest arvan. Mina olen seda juustuses siin niimoodi hävitanud ja peab selle juustu kohta ütlema, et see on täiega tore, siin ei ole lisaaineid ja säilitusaineid ei ole. Tundub, et ta on sellane normaalne mõnus juust, ta on natuke rasvane, kalorid ikas, pool sellest juustust on umbes 300 kilokalorit. Ma ei tea, palju see nagu praegu maksab, sest mulle toodi see koju, aga ta tundub minule poes vist on mingi 2-3 euro vahel. Selline. Aga hästi soolane, hästi mõnusalt suitsune. Ma arvan, hea asi. Aega, et nosida peo söögina salatitesse, toitudesse igal poole. Nii. Teeme siit tagant poolt lahti. Ma panen siia kohe paperi ka, muidu äkki mine hullud ja läheb rasvaseks. Wow, selline ime ilus juustupatsike. Ta lõhnab tõesti suitsuselt. Sükkene maasuitsu lõhn tuleb, kui suitsu sinki suitsutada. Jube äge minu mõelest. Seda võib jäädagi nurtama. Okei, kuidas me seda siis lahti saame? Siit vahelt vist ei saa tõmmata midagi, jah? No põhimõtteliselt saab selli. Ei pea O. Väga hea. Kõige rohkem tunned siin soola. Siis saad juustunerida. Et põhimõtteliselt soolane juust. Siin on see sõlm koht ka. Sellel, et lahtis tõenäoliselt saad selle terve pika juust osa kätte, aga siin sees on sellised, ma arvan, vähem soolased, et need ei ole siis, proovime, need ei ole siis nii tugeva maitsega, ma arvan. On sellised puhtamad juustukesed. Rohkem juustumõitsega. Pealmised on natuke nagu rohkem suitsusemad ja rohkem soolasemad. Ma arvangi, et võibolla pandi kuskile niimoodi suitsema. Ja siis seda sinna tema suitsumaitse nagu saidki külge. Ai, mille head on. Et kui see on soolase isu, kui ma lasti, saad sa neid siit süüa. Aga lihtsalt pead ette vaatama, et sa kaloreid saad päris palju, kui sa kaloreid tahad jälgida muidugi. Okei. Ja ma pean ütlema ka, et liiga palju ei tasu süüa. Siis saad nagu saad soola üledoosi ja sellise
ta nagu kisub sööma küll, aga ta kaotab selle oma nagu väärtusliku maitse. Oi. Põhjusel, miks ta sööma hakkasid. Aga täiega, saad aru? Vaadake, kuidas ma söön seda lihtsalt nagu, et kui rakkad sööma, siis pidama ei saa. Ma teid saa, kujutan ette, kui populaarselt. Need juustupatsid on eestlaste hulgas igal laadal, igal pool poes neid müüakse kandi. Aga, nii, paneme hinde, vaatame, mis ta saab. Nii. No. Tervislikus E-ained ei ole. Säilitusained ei ole. Saad siit rasva, kus on organismis rasva puudu ja valku. Aga teate, mis ma arvan, et see sobib hästi pigem nagu toitude sisse. Asi maitseks. Nüüd lahedaks niisuguseks. Nii et no tervislikkuse osas paneme 7 punkti. Sest ta ei ole su põhitoidu aina. Aga kui ta tõesti ei ole säilitusaineid ja asju, siis ma arvan, et see on hea. Näed, no, toote reklaam, mis tööd. Nagu närimisvahend. Ma ei taha öelda, et õlle kõrvale. Sest mulle ei meeldi, kui inimesed õlut joovad, aga põhimõtteliselt sinna sobiks ka. Nii. Üldises mõttes, üle üldises tervislikus mõttes, no paneme ka 7. Oleme süksed sõbralikud. Hind. Võt nii. Hind. Oli oi. Ma ei teagi, sest mulle toodi see koju. Ja ma pean vaatma. Hinna ma jään võlgu praegu. No ma pakuks, et ta on mingi 2 eurot näiteks, 2-3 eurot. Et ja üks põhjus, miks ma ei osta neid juustupatse, on see, et see konkreetne pats minu jaoks on ise nagu natuke suur. Ja ma arvan, et perega sa sööd selle küll tähku ära. Nii et noh, ma olen tea. No pane, kui ma selle hinna nüüd poest järgi vaatan, ma võin meelt muuta, aga paneme delikates kraam. No paneme 6. Maitse räägib enda eest. Vaadake, kuidas ma söön. Tüüge lihtne, soolane, natuke suhtsune maitse. Sobib massidele, ma arvan. Paneme 7. Nii. Väärtus. No see on pea toit. Et nii saama igapäev ei maksa süüa ja sa saad oma isu siit kätte ja pärast varsti on sul, ma arvan, nii kui ma edasi jätkan, siis on mul see suu on soolast nagu hell on ja no paneme väärtuseks, paneme ka 7. Just selle mõttega, et ja asendus on põhitoitu, liiga palju tasu süüa, aga kõik sa saad kätte. Milleks sa seda patsi ostid? Saad oma soolasuse, saad oma juustu, saad oma elamuse, saad kõik, mis sa soovid. Nii et jah. Ja nüüd arvutame kokku. Hinnaks tuleb 6,8. Nii et ma arvan, päris nagu mõistlik, normaalne tulemus ja täitsa lõpp, ma pean selle lihtsalt panema laua pealt ära, sest muidu sööngi selle juustu ära, sööngi ma lõuna söögi ära selle juustuga siin. Et normaalne hea juust. Ma soovitan. Lõhna ja maitse ja säilitusained ei ole. Ei. Lisaained, sellest kahjulik E-ained ei ole ja säilitusained ei ole. Nii et selles mõttes sugune lahe peo juust, ma arvan, ja kogu perega ja suurema seltskonnaga söömiseks, sest üksi ei ma kujuta ette, kui sa saad, see on nii soolane lihtsalt.
aga ta maitseb hästi. Aga varsti läheme jälle ja mina katsun oma juustuga ka hakkama saada ja kui sa ei ole seda juustu veel proovinud, siis ma arvan, et mine poodi proovi ära. Ma ei usu, et sa kahetsed. Tšau!